kalau ada anak punk di dunia burung? Mungkin dia bakal seperti ini. Si anak punk bersayap ini bernama Hoopoe. Jambulnya yang mencolok memang bikin penampilannya kelihatan nyentrik. Tapi tunggu dulu. Jambul itu ternyata bisa berdiri ketika Hoopoe merasa terkejut atau sedang bersemangat. Dan bukan cuma soal penampilan. Paruhnya yang panjang memudahkan Hoopoe mencari serangga di dalam tanah. Jadi dibalik penampilannya yang nyentrik, gaya boleh seperti anak punk. Tapi soal berburu Hoopoe nggak main-main. Kalau kamu suka fakta hewan unik seperti ini, subscribe di Meet Animal. Karena masih banyak hewan lain yang penampilannya nggak kalah aneh.